ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapuluhan. Awan karbangan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay analiday ka, iho. Ayan ka di ti fiancem. Awan pa'y mapagtal ka na babae, mama. Apay akas na timbagam. Adu dita, ti mapagtal ka na babae. Ni Carol, nakitak nga nakakibkibin na alalaki. Kwartak lang ti kinayat na diya babae. Adun ti dinawat na kanyak. Saan ka di akagat-gatang umanan iti kwentas? Nga alahas na. Wan, mama. Luklukwen naklayang na diya babae. Hando kasta, saan nga rod matuloy ti kalay sayo, iho? Saanan, mama? Itapay lang, kat naduktala kon ti kinagold digger na. Kasanun to pa yun agasawa kami. Ay, kasta man ti inarabid ti muna babae iti biyag mo. Kinwartaan na kalaan. Tsaka mo, mami. Tsaka mo. Mama, apay nga tangawan pa'y matino a babae ang matumpungan ni Manong. Ay, Jack man amo, iho. Nasingpat-mat ni Manong mo. No apay alukwan pa'y laang dagiti babae ang makarelasyon na. Kaduan samot dito'y syudad a babae, kat materialistik da. At damot manakam, ngam, ad-ado siguro dagiti rupat kwarta ang natumpungan na. Ay, adda manan pagsaksakitan tinakam ni Manong. Kaya't ko kumamang asawa ni Manong mo. Sakbay nga da mapasamak kanya. Ni mamamat, ubing kayo pa'y. Apay aday tapay tinapanunot yo. Wan, ubing titawan ko, ngam amumat. Ada sakit ko, iho. Ay na, mama. Saan kumaaday ta ti panunutan niyo? Kaya't ko makita pa ikuma, dagiti agbalin nga apukok. Sakbay nga da mapasamak kanyak. Apay, anya ti ar-aramidam dita, sika, ayme. Ingka mangala ititimba, taipan mo ija ayan, dagiti baka. Gatasan nyo ida. Saan ka di amabalin apagtuluyan dakmat iti koleyo, auntie? Anya nga agtuloy. Asino pa iti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka? Kayat ko ti makaturpos, auntie. Adda nga rudan ni Claudia iti universidad. Adda nga rod trabaho. Addamat dagiti kadwa tayo ang mga ramid, auntie. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Noan niya ti desisyon mi, iso ti masurot. Sayang ti panagadal ko, auntie. Dwala ang matatawan, malpaskon. Uray dwala ang abulan. Adda nga rod trabaho. Sika ti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka. Adda na gorder iti presko agatas. Auntie, da kayo kumanti mangkita. Awan mo ti aramidan niyo. Anya? Ha! Sakit din ti ibaon mo, danga! Dito yaklata ka di rancho, daddy. Ituloy ko kumamot ti panagadal ko. Anya pa'y lang ti sapulem. At damat ten trabahom dito eh. Apay nga ni Claudia, kat agad-adal iti syudad. Sana nga mo ti trabaho dito rancho. Ang si ka kat amom. Sayang ti panagadal ko, daddy. Kayat ko ti makaturpos. Makarangrang ti kanayon mo nga ibaga. Ingka katag trabahon. Kita am dagiti kadwa tayo nagtrabaho damat laeng. Apay ka di amanipod na tayo ni mami. Katkasta kayo kanya, daddy. Nasingsingpat ni mami, ngam ni Auntie Magda. Saan ko matakabsat ni Claudia? Ngam isugit din ti pagad-adalan nyo.
Di nakpagpungtuten, Aimee. Ingkakit din iti ayan, dagiti trabahador. Adda kamat gaya man, anak ko. Oh, kumusta ti panagadal mo ijay syudad? Nagrigat mo ti agadal, mami. Nagadumot nga ipapaaramid dagiti manursuro. Marigatan ak unay, mami. Ano sam, tapno makaadal ka? May sakan to a maestra. No kuman nalaing ka. Kinabuga siya wenno doktora kumati alam a kurso. Marigatan ak tupay iti kinamaestra. Kasanon tupay no abuga siya. Nagrigat ti agi kabesa kadagiti lintag. Saan ko mauawatan? Iso a pinagsardeng ko ni Aimee. Tadyak kayat nga atiwan na ka. Ibilin yung man kit di ka ni Aimee. Takargaan na ti bathtub iti gatas. Kayat ko di agbabad iti gatas, mami. O sige, taibagakan ko na inton sumagpet. Tamapan mangala ijay pagprosesuan iti gatas. Taipan na iti bathtub mo. Awan ka di pa'y tinapilim ka ikalaysa, iho. Awan pa, mama. Amoy mat na manluloko na iti nakarelasyon ko. Tsak kaya't ida aminan. Manluloko na. Kaya't ko kumati maadaan iti apo ko. Sakbay nga da mapasama kanyak. Amumot nga da sakit ko, iho. Ti kayat ko iti babae. Kat saan na tayo rupat kwarta, mama. Masasaya at numapanak iti probinsya. Agpamarangak amay salanga simpleng empleyado. Agpamarang ka amarigrigat. Kasta ka di, iho. Wan, mama. No damakita ka na singpet a babae o probinsyana. Iso ti ikalaysak. Agam, anya trabaho ti aplayam iti probinsya. Uray anya ditan. Ijay amang sirpatak iti babae na pudno amang ayat kanyak. Dahil saan lang at ikwartak ti kayat da. Madanaganak iti aramidam, iho. Anya ko matipagdanagan nyo. Nataangan akon. Kamaalak tagbiag akas maringrigan. Ngam agannad ka kumaiho. Agannad ka akanayon. Talaga ka di asumardeng ka nga agadal? Itapay tadnandanikan at turpos? Duwalaangan atawan? Wen nga rohad. Mas dawak mat ka ni daddy. No apay analaka ang manipulaan ni Auntie Magda. No anya tibaga ni Auntie Magda. Tong palan namat. Sapay nagsadot dagi jay nga agina. Anya nga tat kinayat ni dadim kadagi jay. Mas dawak. Nagbalin pa yun anaungat kanyak ni daddy. Saan ka di ani mami? Mtakin ko kwa dito rancho. Day ta tipod no. Ngam dagi jay nga agina ti agari. Pinagbalindakit din akas lababa unan iti bukod mi arancho. Madlaw ko katdakkel tinagbaliwan ni dadim. Talaga? Nagbaliw? Manipod na tayo ni mami. Edi kwan? Insangpat na matandagi jay nga aginaan na ulpit. Agpayso nga tati ibagbagada. Ano kano napakanti babae ti lalaki iti panggayuma? Kat agbalin nga under disaya ti lalaki. Tsaka mo, angam, anya ko ma, ti ipakan na. Adda ka no rancho iti dahi alugar. Iso ka no ti pagtataudan ti presko agatas nga ilaklako da. Sa pulag na iti rancho. Kat agaplayak kas katulungan. Sapay ko ma, tagkas sa pulan da iti kadwada iti rancho. Pudno ka di, asan mo nga intad titang dandag iti trabahador iti rancho? Ited kunto. Ha, saan ang makauray dagita at trabahador iti rancho? Agang pimanaw dan. Kasano pa ita? Si siya ka mga sikaso kadagiti tarakan tayo? Oh, no ka ba alam lakit di? Ano sam? Tadi pa'y iso ang matangdanan dagita at trabahador.
Wenno saan, dagiti babae akatulong ijay pagprosesuan ni tigatas, tumulong damat. Ngem nakapsut da nga agbagkat iti kanen dagiti baka nga adda iti kamarin. No adda lakit di agaplay, alaem, tapno adda kadwam nga agbunag iti kanen dagiti kaan anak akunam. Kasapula ka talaga ti kadwa. Kumaa, numay salang a baka ti adda iti kamarin, ket nagaduda nga rod. Kitaam ti kasasao ni dadim. Aplikantin samat. Nakita na ti nakapaskil a wanted ranch helper. No saan nga itid ni Auntie Magda ti sweldo na? Amangan no pumanaw tumatlang akas kadagiti dadduma. Imbag lakit din taintid na ti sweldo. Kinid daw ko kankwa na nga itid na. Kasi kati kalaingan nga agproseso iti gatas. Saan pa'y unay nga amu dagiti kabarbaro akadwa dito pagprosesuan iti gatas? Imbag na nasingpot ka anang isuro. No kasano ti agpasteurize iti kaalala agatas ti baka. Nasurong matadagos. Dagiti dadduma, di dakitaan ana imbag ti kapudot ti iluto da agatas. Isong adda madadaan. Iso akasapulan ati thermometer no agluto iti gatas. Tapno saan amalabos ti na ito yung temperatura na? Iso ang pangaasim, Flora. Dinakpampanawan dito pagprosesuan iti gatas. Kasapulan ka, no agpasteurize, kan agikarga iti gatas kadag iti bote. Hi, kabarbaro ka dito rancho? Siyak ni Flora. Katulungan ni Aimee nga agpasteurize iti gatas ti baka. Aimee ka di tinagan ti kadwa mitay? Wan, manong. Anak ti akin kukwa dito rancho. No anak ti akin kukwa. Apay anak itak anak awit iti timba nga dakarga na agatas. Nauyong nga mindag syuman kankwa na. Ta para bantay kanulangan kadag iti agpasteurize iti gatas nga ilako da. Anya? Imbag ti manugot mat ni Aimee no kunam nga agad-adal. Ay, naturay ni bakit magdang agsyuman kankwa na. Kasimot nga rin no kasta. Saan ka di nga isakit ti ama na? Day tangaro ti pagsidawak. Atap ko pa'y kiti aginayoma day di bakit magda ti ama ti gayim ko. Pag kuna ama ginayoma na. Apay, agpay so kadit ti gayoma. Mama, husto nga ta ni Manong tapno makakita iti mapagtalkan nga asawaan na? Dayta mo ti saan ko nga amo, iho. Kitaan tayo no mayat ti napanunot na. No anya ti ibunga na. Agpamarang apobre. Bilibak mo't iti taktika na panunot na. Naawanan ngamin iti panagtalag. Gaputan namin anon alinuko dagiti nagbalin a karelasyon na. Tanagtalag adagos. Inted na tikid dawon dagiti ababae. Day tatay ko nada, adi na inusar ti utek na anagayat. Ti puso na tinaramat na kasta ka di, mama? Narigat ti agsao, ngam kaslakastan iho. Gaputa ay ayatan na ti babae. Inted na amin akinid daw daken kwa na. Siya ko timang bitbit iti timbang nga awit mo, ma'am. Ha? Di na ko maawagan iti ma'am. Kabailak da ito eh. Ay, siyak ni Andrew. Ti kabarbaro akatulong nyo dito rancho. Siyakmat ni Aimee, Manong. Saan ka di asikati para itad iti kanan dagiti kaan anak abaka? Nga adda ijay kamarin? Wan, ma'am. Nalpas ko idan nga inikkan. Isa tulungan ka amang ipandita awit mo iji pagproseswan iti gatas. Tinak ko mapaayan. Tapno di mo mat ko na. Sige, patgan ka man laangan. Tagyamanak, ma'am. Sige. Agsarsarita ta, kabayatan ti pannagnata. Sika ti makam mo. Ang naumay ni Auntie Magda, sigurado nga agungat day jay. Tapay nga gungan.
Anya ko man ti madino agsarita ta. Amangan no sa bali ti pagawatan na. Ibaganan tumanen nga adda mading aramidan ta. Ha? Anya ko man ti mading nga aramidin ta. Ammom kadi anakitak nga agsarsarita da Aime, ganti ka barbaro akatulong ije rancho. At damat itsura na dayja lalaki. Anya ko man no agsarsarita da, mami. Jak pagan ano ti mamirmiraot. Claudia, adda na panunot ko. Kat pagsaya atam daytoy. Anya ko man dayta, mami. Mayat nga yaramidan ta iti istorya, kat ibagata ka ni Julius, tapnoong tanna ti anak na. Tapno anya ko, mami. Jak maawatan ti kayat yu ang mapasamak. Claudia, no pumanaw dito'y ni Aime, kat makiasawan ka ni Andrew. Dua tanton nga agari dito'y rancho. Mayat, dayta na panunot mo, mami. Imbag, dasi nagtipastek a pagproseswan iti gatas dito rancho. Saan nga dayo ti pangibunagan iti gatas ang may proseso? Ijay kumasidag ti balay. Ngam na panunot idi ni mami, amay mayat no dito asidag ti rancho. Ubing ka kadipay, idi natay ti inam. Umuna pa lang atukad ko iti high school. Kasta? Nasingpat ka nagagat ka. Ngam, madlaw ko kat iroromenda ka. Ti pagsakitan tinakam ko. Di nakpay ammo nga isakit ni daddy. Patyan na amin nga ibagakan kuana ni Auntie Magda. Di na kadikayat nga awagam mo't iti mami, ta iso ti kasukat ti inam. Tsaka mo, ngam awan ti kasukat ni mami, dito'y puso. Nakitak amayat ti panagsarsarita da Aime, kanti ka barbarwa katulong ije rancho. Anya ti kayat mo asawan, Magda. Manipod idi jakpay nakita anaragsak ni Aime. Kanayon analiday. Ngam idi addaday jay nga Andrew, nagbaliw. Naragsakan kan nasaranta. Kayat mo asawan, adda relasyon da? Nukas pangarigan, adda. Saan mo ko maaparitan? Tapagragsakan naman. Kayat mo ka din na makiasawa ni Aimee? Apay, lapdam ka di ti pagragsakan na. Rumba nga ipalubos mo, no anyaman ti kayat na. Agbibisin kakitde, garangganjang. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka di madi, anaaramid ko. Saan kan nga gindidyam mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho, ti paggarangganjangam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda manan na idanon kada kayo, iti saan nga umno. Agbaligi nga ni Magda iti dakes apanggap na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo ita alawas na pauluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan.
Ti napalabas, nasakit tinakam ni Andrew, talino ko tinakarelasyon na ababay. Rupat kwarta kano dagitoy. Napanunot na nga rod, amang sirpatlaangan ijay probinsya. Barang saan arupat kwarta. Iti sabali abangir, naliday ni Aimee tanaranggas kankwana ni Magda nga agsyuman kankwana. Ngam saan nga isakit ni Julius nga amana. Gapo ta pinadakas ni Magda ni Aimee, kinasarita ni Julius ni Aimee. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas ang napuluhan. Awano, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka din madi anaaramid ko. Saan kan nga gindidaam mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho ti paggaranggan jangam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda man ang tinaidanon kada kayo asaan nga umno. Awan ti maidanon no awan ti nakita da. Makasasawa ka din, ha? Agadal ti kayat ko, Daddy. Saan kat ang makiasawa? Amok paingay. Ha! Amangan no inton madamdama, kat makiasawa ka adi na oras. Angam saan ka alapdan, no day ti pagragsakam. Apay ka di akasta kayo kanyak, Daddy. Manipod awanan day di Mami. Saan ko nanarik na ti panagdungoy yung kanyak? Sabali man ang tinapanan ti saritaan. Dita ka man laingan. Imanawan ni Sir Julius. Gusto na ita panagsangsangit mo. Nagsakit ti panagsasao ni Daddy, Manong Andrew. No adala ko mapagtrabahuan, kan pagdagusak ijay syudad. Inak ang trabaho langan ijay. Agurno nga, taituloy ko ti panagadal ko. No kayat mo, agpakada akpailahan ka ni Sir Julius. Adda amok iti syudad. Damagag nagkasapulan dahi ti katulong. Kayat mo? Saan da nga taan naranggas? Kasanuan amom ida? Siguro gayam ko ti security guard da. Adda basit balay na itilikod ti balay. Ije ti pagyanam no mayat da. Ayan ka di ti security guard ako nam. Napano ni ije abroad. Siyak tinangital ka na iti balay na. Kasta ka di? Tagaan o kagaya, Manong? Awan mas no papagyanak. Nayanak ka kay syudad. Ngam taga-probinsya ti inak. Saan ta ko man napagsaritaan ti kinataok? Tamalidayanak lang ang makalagip. Mabalin. Imawag itay ni Manong mo. Ada kanuig na dito'y akatulong. Ag-working student ka no. Kursonada na kaditi babae, mama? Wen ka no. Ngam iyag na dito'y tasumrag akas katulong. No sumrag kas katulong. Mabalin kumat nga rod akilatisan. No saan matlang arupat kwarta. Kasano kumamot ti panangkilatis mo ako nam? Ha? Ada kanya akong ti stroke. No kasano ang maamwak. No saan arupat kwarta. Basta saan mo apagaramidan iti dakas ti babae, iho. Ni mamamat. Sa anak matkat ama nagdakdakas. Ada pa'y gayam imbaga ni Manong mo. Imbaga na kano iti dayje babae, nga agaplay mo't ni Manong mo akas security guard dito'y balay. Anya? Kaya't nasawan. Di na imbaga akapamilyata. Kasta nga rod, iho. Nagpamarang amarigrigat ti kabsat mo. Nangala ka kumay iti gatas. Tara matag apang moisturize iti kudil ko. Napan ka kumaijay pasdak. Tain ka na ngala. Nagapo ka lang arudan ijay.
Nangala ka kuman Jakmut kamin ammo aka sa pulam ti gatas. Paidam ka kit di Namin ano nga imbaon nak anangala iti gatas. Nga impan ko di tabat-tab mo. Nasakit ka di, tinakam mo? Kasano nga ibagam apaidamak? Kat di mo imbaga amangala ak iti aramatom ita. Sige, ditakan. At dapay aramidak. Basit lang nga anos. Mapapanaw kan tumatlaang dito'y balay. No agbaligi-ak amang papanaw ka ni Aimee dito'y balay. Ibagak anagasat ta. Imbag ta inaramat ko ti utak ko. Iso anak ipagnaed ta dito'y. Di kayo pa'y nag-istorya. No kasano anaam-amo yun ni Daddy Julius? Saan akas iti daddy ama Martak? Sigod nga gayam kami iti ina ni Aimee. Inayat ko idi ni Julius ang ti ina ni Aimee tiin kalay sana. Nagsakit idi tinakam ko. Kastagaya, mami. Iso nga ika gumaam, tinakidan na ka ni Daddy Julius? Anya pa'y ngay. Rimang ay tirancho da, iso nga inapapalak. Ngem idinatay ti asawa na. Ingka gumaak mat aginundawayan, ti panagladladingit na. Nalaing kayo matngarod iti kalukwan, no kasta? No pagsayaatan, apay kit din asaan. Iso atuladan na, Claudia. Saan ka apumatol iti mamirmiraot? Dajay adda mabalin na ti sapulam. Iso nga rod, nga oray kursunadak ni Andrew tanatar, ngam katulong lang mat. Apay ko ma, amang ipakita iti motibo. Iso adang nga ni Aimee. Tanakisiningad kit din iti dayjay akatulong. Palubusan nak ni Daddy. Mapana ka di syudad. Kasaritak ti ibagbagak no agkasapulan da iti katulong. Sige man nga rod, Manong Andrew. Ngam saan mo pa nga ibagbaga ka dadadi ti planok nga ipapanaw ditoy. Kasano ako na pumanaw ka ditoy? Pumanawak mo ton Pangaasim, Flora. Saan ka pumanaw? Tapno adda awagak apagdamagan iti mapaspasamak dito rancho. Ha? O sige. Ay nga maikawak lakit din no makapanaw ka ditoy. Ano sa mon tapno makaturpos ni Aimee? Iti sana mabayag. May santon adi adal. Uwan man langan. Dapukan ka. Agyanak pa dito rancho. Agyaman unay kan ka, Flora. Katsapay lang ko, ma. Taad na makita ni Manong Andrew apagtrabahuan. Kan pakidagusak. Alang arol, masapa ak amapan tapno makasubli ak matlangin ton malam. Agsagana kan ton Aimee. Tamabalin ta ti pumanaw dito rancho apama na makasangpetak. Kat kasanuti ko nam nga iyag mo a babae. Saan nga tarupat kwarta ako nam? Tigayam na tayo nga inana ti akin ko kwa iti rancho, mama. Ngam ti agsyuman ken kwa na ti agari. Pinagbalinda ni Aimee akatulong iti rancho. Nagawan mo ti puso na daytan nga agsyuman. Maasyanak unay ka ni Aimee. Kaya't na ti makaturpos. Ngam pinagsardeng na tapno iso ti mangkita kadag iti agi proseso. Kan agpasteurize iti maalad agatas dagiti baka da. Adda ka di panagayat mo iti dayta babae? Wano, kaasila ang ti marikrik nam kankwana. Damo pala anak itak. Inayat kon, mama. Nasingpat ni Aimee. O sige, iyag mo ditoy. Tagpa ay akas katulong. Tapno maobserbaran tayo. No saan arupa ti kwarta ako nam. Inton umay, agpamarangak kas security guard iti balay.
Iji quarters ti sigo da security guard ti pagyanan mi. Duamat ti kwarto ijay. At na nakasagana apagyanan na iji syudad. May sa akatulong, gwardya akmat. Kaya't mo asawan. May sa abalay, ti pagyanan nyo adwa? Juan Flora. Security guard ak. Kat para lutumat ni Aimee. Uy, saan mo nga taapag-aramidan iti dakos ti gayam ko? Ikarit nga ayawanak ni Aimee. At damat kontakyo ti tunggal maysa. Mabalin mo nga awagan tapno kumustaham no niya ti kasasaad na. No, Jack, tumakontak ti gayam ko. Ipabirok ka iti pulis. Wala. No kayat mo, sumurot ka tapno makitam ti balay apagyanan mi. Tapno di ka agdwa-dwa. Saanan? Ang mga numakita da nga awan tayo atalo kat delikado. Ala, mapan kami nga rodan. Ibagamton ka na kuwadaan apan kami. Malaman. Iso ang masigurado ang nagawidan ni Daddy. Talaga ka di saan kayo nagpakada? Saanan? No, siyak. Sigurado adidak palubusan no agpakadaak. Nimat Andrew, pagarupan da at saan apanangtad ni Auntie Magda iti sweldo na. No apay apimanaw. Adda ka din ni Aimee dito'y rancho. Saan sa mata nagawid iti rabii? Awan mo't dito'y, ma'am. Nakuna na ngamin, akayat na ti agtrabaho. Ta ituloy na kano ti panagadal na. Anya, pagadalan na ti bagbagina, kasta ka di. Oh, mabalin ayamot ti kasta. Mabalin, no kabaulan na lakit di, madam. Kasano ko maamapaggidan na ti agtrabaho? Ay, awan latam mo kon. Ado mo ti kasta, madam? Asino nga rod itatimang kita kadagiti kakadwam? Ayan mo't dayjay nga Andro. Di yun samot into ti sweldo na, madam. Pimanaw mo't. Anya. Oh, nagkuyog lakit di dagijay apimanaw. Ha, dagiti sinalbag. Nagtaray da siguron. Awanen ti anak mo agarang ganjang. Nagtaraydan kan ni Andro. Anya, no kasta, awan tinangtad iti kanen dagiti baka iti kamarin? Nalabit. Jak ngamin di manon ijay. Ijay lang pasdak tinapanak. Nagawid ak adagos gapu iti naamwak. Asino pa iti mangkita kadagiti manggatas iti baka kaya nagproseso? Adamot kit din ni Flora. Amo namat, tainsuro ni Aimee. Ngem duma ano adda ni Aimee, takabain kantong palan dagiti trabahador ti ibagana. Apay, siyak, dedak ka di kabain kantong palan. Flora, ited mo ngamin ti sweldo dagiti trabahador tapno di da pumanaw. Jak amo no asino pa iti makaamo nga agpasturize iti gatas no pumanaw ni Flora. Nakadanon tan. Umunag tan iti gate ti balay ti agbalin nga amo ta. Nagdakkel abalay. Nagpipintas dagiti masetas iti aglawlaw ti arubayan na. Mapantapay basit iti quarters ng iti gwardya. Ta ibati ta ti gamit ta. Kan aginanak ka pa no napanog ka iti biyahe. Ayan ti quarter ako nam. Iti lukod ang tidak kalabalay. Adda kusina kan doa kwarto na. Kaano ta akasao ti kunkunam nga agbalin nga amo ta? Di ka kadipa aginana? Apay, saan ka napanog iti biyahe? Sige nga rod. Sapay kumaa. Takayat dak akas katulong da. Nakasaukon. Ket kayat da ka. Ay, makisarita kalatta ka ni madam. Tapno agam amo kayo man. Nagbaliga ka nagpapanaw ka ni Aimee dito'y balay. Iso nagkasata anak ko. Kasano dagiti trabaho na ijay pasdag apag prosesoan, mami?
Dayta nga agpayso ti parikot. Kanayo nagto ti mapan ijay takitaag ti araramidan da. Sana bale, tadamot ijay ni Flora. Ikantak ngayam iti kwarta, tamapanak ijay syudad inton bigat. Adan tumanan klase mi. O sige, lalaingam anak ko. Dandani nag-retire dagiti mamaestra ditoy. Sekanto ti maysa ka dagiti sumukat a maestra ditoy. Bareng makapasak, mami. Ano nga min ti bagsak ko daytoy napalabas a semestre. Anya, apay ngay nga dabagsak mo. O sayang pa'y no kasta. Di pa'y ulitam manan. No magagatak amangulit, mami. Claudia, kasano nga ron ang makaturpos ka no saan mo nga ulitan? Pagpili ka, ano niya ti kayat mo akwarto ka nagatidwa. Umunag ka, taagin na ka. Agyaman ako, Nay, Andrew. Ibilang ko dahito'y adakkel nga utang ko anaimbag anakam. Saan mo na panunutan na ita? Tinaskan, kat matunoy mo ti arapap mo. Tapno di na kairuruman ti agsyoman kan ka. Sapay ko mata makaturposak. Tapno maaramid ko ti rumbang apara kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Kukwan ni Mami ti rancho. Awan karbangan dagijay nga agina. Nagturidan nga agari iti sanda ako kwa. No iti lintag, talagang awan karbangan da. Nagkalay sa kadida dadim kan ti agsyoman kan ka? Saan daan nagkalaysa? Basta insangpet ni Daddy ida, ijay balay. Naimbag abigat yo, madam. Kastamat balasang ko. Si kagayam ti bagbagada asubrak apara luto dito'y balay. Wen, madam. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno maituloy kumatlaang ti panagadal ko. Kasta ka di balasang ko. Bilibak iti kinagagat mo nga agadal. Takayat mo pa'y agtrabaho tapno makaadal ka. Itamot laang, mabalin mo ti mangrugi. Agyaman ako, Nay, madam. Napatag namin kanyak ti adal. Tapno daras ka ang makaurnong. Ingat nga tok ti sweldom iti binulan. Agyaman akla unay, madam. Nagsayaat kayo unay. Kumusta ti damo nga aldaw mo iti palay ni madam? Nasayaat damat, Andrew. Dinamag na, no ijayak a maturog. Ngam imbaga ka dito'y akon quarters. Tadda dito'y dagiti gamit ko. Nasayat mo't no kasta? Aimee, sapay ko mata, di nakaguray ti ibagakin ka. Anya ti bagam? Apay ko makagura ka. Iti kaano man, saan ka ang mabalin aguraan? Tanasingpot ka kanyak. Nga oray ibagak, ada panagayat ko ken ka. Agpaiso ka di, ti ibagbagam. Agpaiso. Iso nga inawis ka nga umay dito syudad. Tamasair tiriknak, na makitkitak ti panagsangsangit mo ijirancho. Sinipsiputan nak, ijay rancho. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluhan. Awanang karbangan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan.
Iti napalabas, kaya't damagda kan Claudia apapanawon ni Aimee tapno matagikwada ti rancho. Gapo tamaasi unay ni Andrew kan ni Aimee, tinulag na ti inana nga alaan da ni Aimee kas katulong. Idinaduktalan mat ni Magda ti kaawan da Andrew kan Aimee, naragsakan da itoy. Iti met syudad, may sa akatulong ni Aimee, idinto ta nagpamarang agwardya ni Andrew. Iti may sang aldaw, adda imbaga ni Andrew kan ni Aimee. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napauluhan. Awan karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agpayso ka di, ti ibagbagan. Agpayso, iso nga inawis kang umay dito syudad. Tamasair tiriknak no makitkitak ti panagsangsangit mo ijaransyo. Sinipsiputan nak, ije rancho. Diyaking gagara ti mang sipot ken ka. Ngam naamwak ti mapaspasamak, kabayatan ti panagyan ko ijay. Amom, limagan pa'y kit di barukong ko, idi nakapanawak ijay. Angam, pasensya kan, tawan mat igam ko akwarta. Amok asaan nga inted ni Auntie Magda ti sweldom. Basit la agad at dayjay. Dakdakkel tinagunod ko iti panagyan ko ijay. Anya ti kayat mo asawan. Anya ko mati nagunod mo. Anyan di imbagak. Ay, lipatan mo. Diyak mo tin amutin sa usawang ko. Andrew, kunam a security guard ka. Ngam, di ka mat nakita itay ditoy. Ay, sana dito iti pagbantayak. Ije pasdek nga yan tinegosyo da madam. Pasdak nga ayan tinegosyo na, kunam? Ayan ka di dahi taapasdag. Iti sentro ti syudad. Bayam, ipasarakan to ijay. Sino ka? Ken, apay nga da ka dito kusina mi? Ha? Siyak ti kabarbaro akatulong yun, sir. Sika ka di ti anak ni madam? Siyak ti anak ni mama. Ngam, imposible nga agkatulong ti kaskan kakapintas. Agpayso ka di akatulong ka? Adda ka di nga aglutluto iti makan dito'y balayo? No sa anak akatulong, sir? Ay, no anak na ka ni madam, naggapwam. Tadi kamot nakitkita manipod simra kak akas katulong. Mistake ti imbagam adinak nakitkita. Kat no agsangsango tay ta. Ita ka lang ang makita ti kayat ko asawan, sir. Ha? Nagbanglo day talutlutum Nalaing kakadimot lang agluto? Saan kon nga ibagkat ti bukod ko atugaw? Ngamda kayon to ti mangibaga, no naimas no saan inton maramanan nyo, sir. Ramanak man nga rod, no naimas matlaang ti luto tinapintas, para luto? Saan pa ang naluto, sir? Inton maluto, sayon to ramanan. Kasta ka di. Ala, agsubliak to nga rod inton madamdama. Kaya't ko amakit kita ti kinapintas, ti para luto. Ala, ituloy mo nga rod ti agluto. Naggapu ka di ta kusina, anak ang si iho. Ada ka di inaramid mo di ta? Ni mamamat. Amo mama, napintas ng agpayso ti para luto. Nalaing mat ni Manong. Day tangiwat mo. Amo matibili ni Manong mo saan ka di? Ang damat ijay kusina, mami. Di namang nagtibagbagak. May mayat matlaang no saan mo adakdakamatan akabsat mo ni Andrew. Mama, aglabas iti panubok ko ti babae. Di ka kumaagar-aramid ti mati. Amangan no saan akayat ni Andrew ti aramidem. Apay kumasaan, mami. Pagyamanan nakit di
Numaduktalan tayo ti kinapudno. Anya kinapudno ti sasawam. Pangasim, di ka agaramid iti saan ama iparbeng. Apayakas lang naliday ka si Mang Pad iti quarters. Jack magustuhan ti panagngir-ngir si. Kan panagkid-kid day ti anak ni boss. Saan mo nga taltalak day jay? Talaga akas dyan na. Ngam di na kapagaramidan iti dakas day jay. Sigurado ka kadi? Saan ka komportable nga agtrabaho ijay? No adda day jay nga anak ni boss? Ha? Apay ko makabutang mo. Kat natataer ngam siya. Para kanyag, si kapay laang ti katauran. Nang runa ti pusom. Saan ko ang mailadawan ti kinataer ti pusom? Naks ha? Limok magtipuso ka di na oras. Di kagdanag. Ipasigurado ka di na kapagaramidan iti dakas da di alalaki. No agtultuloy akanayon nakakiddayan kan ngirsyan day jay. Pumanawak langan dito eh. Narigat ti agbirok iti nasayaat nga amo dito syudad. No restaurant, no sabali ti pagtrabahwam, masapol nga agabang kapay iti kwarto apagyanam. Kaslamat nga min balasubas ti panagkitak kan kuana, Andrew. Rabin, ngam imay kapay diti balay. Ada ka di importante nga ibagam, iho. Mami, pagkibaga ka ni Jervy, asaan na alabsan narabakan ni Aimee? Ada ka di madi nga inaramid ni Jervy kan kuana. Kuno ni Aimee, di na kano kaya ti panangkid-kid day kan panagngir-ngir si ni Jervy. Bastos ka no? Kunakon ket nga inggaraw manon ni Jervy ti kinapilyo na. Bayam tabagbaga ak ti kabsat mo. Amangan magbirok iti sabali at trabaho na, no di na kaya tiraramida ni Jervy. Di kagda nag-iho. Dumanon ka ni Jervy ti imbaga. San mo ngayon inted ti sweldo dagiti trabahador, iso ang nagpapanaw da. Itatabasitan ti kadwa tayo dito rancho, mangrugin ngagsakit dagiti daduma abaka. Anya nga rod ita ti rumbeng amaramid. Ayan ti kwarta, tamangalaak iti veterinaryo amang taming kadagiti baka. Kwarta? Awanan. Anya? Nagasto tayon ti kwarta. Kasano kumanagasto tayo? Dagiti nausari ti kusina. Ti pinagbayad ni Claudia ije pagadalan. Aniya, pinagsardeng mo ni Aimee iti panagadal na. Ita, awanan ti kwarta tayo. Ayan dagiti naglakwan iti gatas. Naglako tayo pa iti baka itay nabitlang. Ayan ti kwarta. Adday jay bangko. Ayan ti libreta. Kita agman. Adday jay kwarto. Aguray, tay nakkitaan. Hi, beautiful. Makitam ka di daytoy basitabag? Kitam ti linaw na. Apay ka di day tabag, sir. Apay ko maakita ti linaon na. Nadamag ko akayat mo kano ti makaadal. Day talinaon ti bag ti usaram. Tapno matunoy mo ti arapaap mo. Kasano ko maamatunoy ko ti arapaap ko? Babaan day tabag. Lukatak ti bag. Tapno makita kan maawatam ti ibagbagakan ka. Oh, anday ta. Nagado a kwarta. Apay kumaday ta. Nulakid di kayat mo ti makirelasyon kanyag. Pagadalan ka. Kukwam da ito ya kwarta. Sa anak arupat kwarta? Kukwam lang ti kwartam? Agtrabaho ak. Tapno magunod ko ti arapaap ko. Saan kat nga agtawad iti kaskan ka amata pobre? Ditakan. Di na kayat ti kwarta. Ado da ito yan na kwarta.
Agbiag ko maitinasaliwan-wan day jeng Aimee. Wow. Bilibak ka ni Aimee. Saan narupat kwarta, akas kadagitiim mo na ang nakarelasyon ni Manong. Nasarakan matlangan ni Manong tinasingpat. Kan napudno kan kuana. Madam, nagsayat kayo kanyag. Ngam, jak maawatan. No apay akas jay ti anak iyo. Ni Jervy ka di tidakdakamatem, iha. Awan sa bali, madam. Apay adi naksardengan. Impakita na ti ado a kwarta. Tapno makirelasyon na klang kan kuana. Iti ka ano man. Jak ilako ti bagit, madam. Inaramid ni Jervy kan kadayta, iha. Wen, madam. Iso apo manawak laangan dito balayo. Pangaasim, iha. Masigurado nga agliday manan ti anak ko. Kasano ko mga agliday ni Sir Jervy, madam? Maamuam to ti amin, iha. Nga masakbay na, ada ko madamagak, katipod no kumalaang ti ibagam. Anya ka di dayta, madam? Ada ka di relasyon nyo kani Andrew. Numan pa'y saan ko pa'y asinong batan? Napudno ti panagayat ko kan kuana, madam. Uray agpada kami amarigrigat. Iso ti ay ayatag. Oh, maragsakan ako na iti dayta nga imbagam, iha. Di kay maawatan, madam. Adala ang tao akayat ko makasarita. Sakbay nga adda maamuam, iha. Anya ka diti pagsasaritaan tayo diti opisina, tayo nawagan na kami, mama. May papan ka di dayto iti inaramid ko, mama. Awan sa bali, iho. Di kayo maawatan, mama. Jervy, anya ka diti mapaspasamak. Pakawanan na, Manong. Kaya't ko lang amaamuan, nanapudno ni Aimee kan ka. Apay, anya tinaramid mo? Pinakita ak iti ando a kwarta, Manong. Imbagak nga aramatan na nga agadal. Basta makirelasyon kanyak. Di na kayat, Manong. Nagpakada kanya, tadi na kaya tinaramid ni Jervy. Dinamag ko no da relasyon nyo. Katamom no niya tiinsumbat na, iho. Anya tinsungbat na, mama? Kastoy ti kunana. Numan pa'y saan ko pa'y asinong batan. Isulaang ti ayatek. Uray agpada kami amarigrigat. Dayta ti kunana. Kasta ka di, mama? Agyaman na, Jervy, ading ko, ha? Naamuan tayo. Asaan arupat kwarta tinapili? Uray maamuanan nga anak ka, iho. Pakawanan na kumaha, Aimee. Awan ti da kasagandat ko kan ka. Bayan na ko mga palawag. Anya ko mati ipalawag mo ako nam. Sige. Sisasagana ak adumngag. Ti kinabastos ko kan ka. Kaya't ko lang tulungan ni Manong Andro. Di ka maawatan. Anya ka diti kayat mo nga ibuksilan. Ningamin Manong Andro, kat adda idi ti kinarelasyon na babae. Kalpasan na nakaala da iti dakkal agatad kan kuana. Insukat da iti sabali. Di ka maawatan. Apay nga ibagbagam da ita kanyak. Ni ka di Andrew a security guard ti dakda ka matam? Saan na nga mo tinaramid ko? Naibaga na ngamin, ngayayatan na ka. Iso a pinadasnak apakitaan iti kwarta. Kasta ka di? Pakawanan nak. Ngamin naramid ko lang dayjay. Takita, no napuno ka matlaan kan kuana. Nabayag kayo ka di? Nga agam-am mo kan ni Andrew?
Dakkel ti pinukaw mo a kwarta. Isuaman ni po dita. Ikatag ti karbengam nga agwidro iti kwarta iti bangko. Saan kagayam ang mapagtalkan? Saan mo kumamat nga aramidan kanyak dayta, Julius? Himpay ko amin kan ka apanagtalag. Ngam dinadahil mo. Ita, awanan ti anak ko ditoy. Napnapanan nangatan. Apay asapulam, kat nakitaray nga rod iti dayjay at trabahador iti rancho. Ditay pay ammo, nupudno anak itaray wano saan. Kat anya nga rod ti panagkunam iti panagkuyog da apim manaw, kan nasinged da iti tunggal maysa. Saan na makaas-asawa ti anak ko? No diket kayat nga ti agadal. Amok pay. Apay nga rod anakigid da napim manaw kan ni Andro. Nagtaray dalakit di. Tapno daras ka makaturpos, in ka nag-enroll. Madama pa lang ti enrollment. Enroll? Andrew, awan pa'y urnong ko. Nupod nung ay ayaten nak. Bayam asyak ti mang tulong ken ka nga agadal. Kalpasan ti panagadal mo, pangasim, umanugot ka nga kalaysatan. Kalaysa? Di ka pa'y sinungbatan? Kalaysan? Amok nga ay ayaten nak, Mert. Isaasaan ka na makalibak. Makalibak? Sino tinang ibagakan ka nga ay ayatan ka? Inak ni Mama Lolita, kan kabsat ko ni Jervy. Anya? Pudno ka di dayta nga ibagbagam? Pakawanan na ko ma, no nagpamarangak akatulong yu irancho. No kasta? Nagpamarang ka amarigrigat? Mangilasin ka iti gatas nga ikabil ko iti battab ko. Ibagayo akan ni Sir Julius, tabambantayan naman dagiti gatas. Binilang na pa'y, numano abote tinalpas ana pasteurize. Ma'am, kunamat kanyak Di pa'y imbaga ni Amy nga awagan mi iti ma'am. Idinto ta iso ti akin ko kwa iti rancho. Si Kaki Ideng. Mangin insulto ka kadi? Saan mat? Ibagbagak lang ti pudno iti tao apagarupan na kat na nga tula unay. Ngam saan mat? Addan to aldaw mo kanyak, si kakatulong. Ur-urayag day tang aldaw, Claudia. Pagtalawan man na dya a Flora iti pasdak, mami. Apay kumaapagtalawak. Iso lang ti makaammo ka dagiti trabaho a pinanawan ni Amy. Nainsultuak, iti imbaga na nga agin nga to akano. Kat saan mat? Anya nga tati aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kaya ta makita dayjay a Flora ijay rancho. No di mo kaya ta makita ni Flora. Saan ka naamap-mapan ijay? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo italawas ang napauluhan. Awan ang karbengan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ni Julius ti panakawidro ti dakkel agatad iti bangkuda. Inikat na ti karbengan ni Magda nga agwidro iti kwarta kat inala na ti libreta di bangko. Iti may sangal daw, bimmalaat ni Julius iti saritaan da Magda ken Claudia.
Papagayam, denggan tituloy te serye tayo italawas ang napuluhan. Awan, karbangan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya nga ta ti aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kayat amakita dayjay a Flora ijay rancho, mami. No di mo kaya ta makita, Ah. saan ka namapmapan ni Gerancho? Daddy Julius, ada kayo matgayam dita. Itayak pa'y ditoy, ngam didak nadlaw, tanapasnek kayo nga agsarsarita iti saan nga umno. Claudia, manipod ita, sana na mabali na kargam iti gatas ti battab mo. Nawatam, Oh, Julius. may sakamat, Magda! Hello, gayam. Imbag ta nakaawak ka. Kumusta ka nga dita syudad? Agad-adalak, gayam. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Husto ka di tinangag ko? Pagad-adalan na ka ni Andrew, kunam? Wen, gayam. Kumusta mo't ni Daddy? Ikwa. Ijak man maawatan, gayam. Manipod awang ka, madlaw ko analiday. Kan, saan mo't akas idi ti kinalastog dagiti agina? Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Di ka maawatan. No nga mintumangsit ni Claudia, sungbatak at masurunak. Uray dengdenggan ni Sir Julius, di namot isakit. Kasta ka di? Itaman pa'y. Flora, idanon mo man ti pa kumustak ka ni Daddy. Dumanon, gayam. Imawag kanyak ni Aimee, sir. Kumusta kayo kano? Ha? Ayan ka diti anak ko. Agad-adal kano ijay syudad, sir. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Nagtipon dangatan iti dayjay nga Andrew? Awan mo timbaga na akasta, sir. Idi pa'y laeng. Imbaga na amapan ijay syudad. Tapno makapagtrabaho. Kat mapagadal na ti bagbagi na. Kasta ka di. Flora, amum ka di no sa dino tayan na ijay syudad? Saan, sir? Di namot imbaga. Ngam imbaga na ama kumikom nga agad-adal. Ado ka no ti araramiden na. Iso asaan ko disturbon. Kasano dayto yan, mami? Ado mo tibagsak ko ijay pagadalan. Anya ita ti aramidan ta. Sapay di ka maikan iti adu a kwarta. Tasaanen akas idi. Ang mabalin ko lata ti ag-withdraw iti kwarta. Siribam man ni Daddy Julius, mami. Mapusipos mo siguro man ang tiulo na. Bareng sabali nga minitan ni Julius. Kasla ka iliw nan samot ti anak na nga awanan serbi. Ayan nga tamat dayjay a babae. Siguro, agdandan nada iti dayjay a mamirmiraot nga Andrew. Lakit di. Ang mga numasikog pa yan. Yak! Day takot masikugan. Diyak kayo ti agsikog. No saan abak nang ti ama ti agbalin nga anak ko. Rumbang laang. O sarem ti utek mo. No kayat mo anasaliwanwan ti panagbiag mo. Dilimak ka na kiti grado, Maimi. Nagngangato. Wena, tadyak kayat ama pa ay ti magpapahadal kanya. Ay ayatin ka unay. Aramidag ti amin. Tapno na saya ti masakbayan ti pamilyata. Aramidag dagitoy. Gapoy ti nalaos a panagayat ko ken ka. Kan para ti masakbayan ti pamilyata. Ay, ayatan ka matunay, Andrew. Idi, naliday ti biyag ko. Kat sikat ti nagbalin ang musika, anang biyag itinaliday alubong ko. Inton makaturpos ka. Agpakita ta ka ni Dadim. Kidawon ta ti pamalubos na ngagkalaysata.
Sikat ti makaam mo. Superstar iti biyag ko. Ha? Unay ka dahil superstar. Nalabos mo tin Pudno ti bagbagag. Sikat ti kapatgan ita iti biyag ko. Ay ayatan ka unay, Andrew. Ay ayatan kamot unay-unay, Amy. Umay ka di tumulong diti rancho tay may ka, Claudia. Kunak mano agad adal ka. Apay nga da ka ditoy. Diyak kaya ti tabas ti dilam, si kababaunan. Imbaga ti babaunan, tada pa kairanudan ti akin babaunan. Ngam ti papakpakan, ngawan pa kairanudan ti mangpakpakan. Aglablabas kan si kababaunan. Aguray ka man. Sige, padasan nakasagidon tadi katrasan. Agtrabahon tupay dito'y idi ni Aimee. Idin to ta si kakot saan. Huh? Suron kon? Pagbabawyam day ito nga'y naramid mo kanyak. Iti anya aga po nga agbabawi ak? Huh? Kukom aya day ti rancho, kat kukwa ti ina ni Aimee? Dumtang to ti aldaw. Agpakawan ka kanyak. Tu, iti anya aga po. Anya ko mati basol ko ken ka. Sika ti rumbang nga agpakawan ka ni Aimee, Claudia. At dagayam ko akaadalan ni Aimee. Imbagada analaing kano ni Aimee. Kapkap na kan nga tati kabsat mo ni Aimee. May mayatan ni Aimee. Ngam ti daddumaan na karelasyon ni Manong, mama. Day tamo ti pamatik, iho. Itinabiit a panagyan ni Aimee di ti balay. Nakitak ti kinasingpat na. Nasarakan mo't langan ni Manong ti maibagay kan kuana. Nasingpat mo't ni Manong. Sika, iho. Kabaalam ka di mo ti agpamarang amarigrigan. Tapno masaraka mo ti babae, anapudno kan ka. Ah? Mama, saanan anas kan nga aramidak dayta? Saan ngamin arumbang nga itad amin akid daun ti babae? No kwarta ti kiddaun na. Dayta mo ti kamali idi ni manong mo. Nagtalag, kat inted na ti amin akid dawan dagiti babae kan kuana. Anya ka tati aramida kiti dayja, Flora. Masurunak unay kan kuana. Ay na, durabag kumadjay rupa na. Uray siyak. Di nakpay respetuan no mapanak ija rancho. Adala ko mapangtangdan ko, tamang tangdanak iti mangipungot kan kuana. Kas lakalalaingan no kas jay amapanak ijay rancho. Agkusilap. Adan tula aldaw na ako nak. Pagbabawyan na tinar-aramid na kanyak. Pagparin tumangak iti sangok dayjay a babae. Makabalis tanto matlaeng kan kuana. Ha, kukuana ita. Angam kukuha tanto mat. Kaano nga ta makabalas na, mami? Noan niya nga ta at ipampanakal dayjay a babae. Makapasuron. Kitaan nyo kit di, mami, ha? Amangan mat, no ada pagtultulagan da kan ni Daddy Julius. Saan kumot ngay palubos? Para kanyak laang ni Julius, agraman ti rancho. Nalpasan ana iproseso dagiti gatas, sir. I-deliver yo ka din, sir. Mabalin ka di ako muyog ka, taawan ti kaduhak. Imbagla para lista ka dagiti order. Umayak mo ti pag-deliveran niyo, sir. Wen, Flora. At damot sidecar tay motora pag deliver ko iti gatas ti baka. Ada ka di mabalin ko apagtugawan iti sidecar ti motor, sir. Wen, tabasit lang ti gatas a may delivery ta. Sika ti mangkita iti listaan o asino dagiti nag-order. Ibagam laeng, ta iso ti pangipananta iti gatas. Sige nga rod, sir. Lumuganak iti sidecar ti motor. Ala, intan, Flora. Apay, akimuyog ka kan ni Julius. Napanan nyo. No kumanasapsapa kayo ngay may, da kayo kumatikadwa ni Sir Julius, nana.
Saan ko maasyak? Nana, Nana, kun kunamkat kanya kun. Madam idi, tiawag mo kanyak. idi takunak no nasaya at kayo agsyuman kan ni Aimee. Ay nga saan matgayam? Saan kayo ang maikari nga agsyuman kan kwa na? Salawasaw! Di mo idiso tatong pamkanyak, Nana. Agyaman kayo, tabakit kayo. Iso adi kay patulan. Ngam no maminsan pa'y nga aramidin nyo dayta. Siyak timang tungpa kada kayo. Bastos! Amok mo timang respeto iti tao, arumbang nga irespeto. Ngam no kas kada kayo, ay nambarak. Agraraman kayo nga gina. Pimanaw kay din ja heredera, gapo kada kayo. Kumusta ti ay ayatak nga estudyante? Rabiin, ngam di ka pala mapaniti kwartom. Ilipas ko pa ito'y report nga aramidak. Superstar iti biyag ko. May salangan na semestre, malpaskan. May sakanton ka nagiti agmarcha ang mapan umawat iti diploma. Kat isagot kon to dahil ta a diploma, iti ay ayatak a superstar. Saan ka di ati diploma kat isagot iti naganak? Kuma, ngamjak narik na ti dungo ti maysa nga ama. Kasano kuma nga isagot ko kenkwana? No awan ka, sa anak a makaturpos. Kaguram ka di ti amam? Saan, Andrew? Ang mangnamnamaak, adumteng to ti gundaway, amariknak ti panangipatag kanyak ti amak. Kastamatan, amariknak ko mati panangipatag na kanyak. Bayam, tamapan tanto agpasyar iti rancho. Masigurado, akailiw na kamot ti amam. Dandanin agturpos ni Aimee iti kinaabugasya. Bilibak mat kadakwada ka ni Manong. Nabayag basitan ti relasyon da. Ngam nagtalin at daan na pudno iti tunggal maysa. Maragsakan para ka ni Manong mo. Kamaudyanan na. Nakasarak iti napudno ken kuana. Makapantayon to ije lugar da, no intayo ka sa uti amana. Sangon na tayo nga tati amana. Iso apimanaw ni Aimee. Ta saan ka no nga impakita ti amana ti dungo na ken kuana. Numapantayo kat di na tayo sangwan. Ti agsubli tayo ditoy. Awan parikot dita, mama. Sa bagay, husto ta ko nam iho. No di na tayo sangon, di agawin tayo. Kat agkalay sa dalatan. Adumat ti bagsak ko, mami. Makapasadutan ti mapanijay pagadalan. Kasano nga rodan, anak ko? Sana ka makairwar iti ado akwarta ni Dadim at Julius. Tilang masapul tayo ti ititid na. Sigurado. Ano ulitak nga alaan dagiti bagsak ko? Katagbayad akmanan. Apay ngamin, adi mo tinartarimaan tinagadal. Padasan pa'y ti dumawat ka ni Daddy Julius, mami. Padasak nakuna na ngamin idi, nga apay kano anag bayagan, kat di kamot lamalpasen iti panagadal mo. No maminsan, nagadula unay mat ngamin ti papaarami dagiti professor mi, mami. Rumbeng ngamin nga aramidan nyo dagita. Jay kagiddan mo anagenrol iti kinamaestra, kat nagturpusan idi napan atawan. Makapasurun nga rod, mami. Kuna jay din asa anak kanupay ang mabalin nga graduar. Gaputa adu ti bagsak ko. Masapul nga dadak kala selebrasyon iti graduation mo, Aimee. Agyaman ak unay kan ka. Angam umanaya na makaturpusak. Kan maysa, ag-review ak pay. Kalpasan na, ag-examak. Basta, pakaragsakak no maselebraran ti paragturpos mo. Intayo ka na mamay ti may sa analata ka restaurant. Si kaman lang ti makaam mo, may superman. Siyempre, may superwoman. Itapay lang kablaawan kan.
Agyaman ako, Nay, Andrew, biyag ko. Sika, tiintin nagtilangit amang bayabay kanyak. Gapo, taawanan ni Mami iti biyag ko. Nera na siguro. Agayatak ngamin unay ken ka. Maiduma ka kada kini nagbalin a karelasyon ko. Julius, kasapulan ni Claudia ti kwarta. Ikan na kuma, tamapan mo't lang ijay syudad. Ituloy na, ti panagadal na. Saan ka di nga upat lang atawan ti kinamaestra? Manu atawanen ti panagadal na. Kuwang amin, Julius. Marigatan ka nung amin. Adabagsak na. Kaya't asawan day ta, asaan nga agadal ti into na rin na ijay syudad. Abagan ba't numakas asawan? Pag ko naamat amakas asawan. Apay nga ro da manu atawanan ket di mo't lamalmalpasan iti panagadal na. Sayang lang ti kwarta ginasgastos na. Sabali ti pangipanan na. Nagturad day tarupam nga umay dito'y balay mi. Kaam-amok a balay yu gaya mon daytoy. Ti amok, kat balay ti gayem ko ani Aimee daytoy. Makikabkab balay kayo laang. Talaga na puskol ti rupam. Awanan kay ti bain. Asino ka datang ata tinapuskol ti rupa na? Mayak ditoy, tada ibagak ka ni sir. Sa anak a makikabbalay tawan karbengak. Ada balay meng. Ay no! Ay, lapdan nakman. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day ti babae. Aramidam ta kayat mong aramidan ah. Ngambasol mo, nudyak maidanon ti idanon ko kumakan ni sir. Anya ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas agparikot da magdakan Claudia tasan ang makaturpos ni Claudia gapo kadag iti bagsak na. Iti sabalya bangir umadanin ti panagturpos ni Aimee iti kinabuga siya. Iti may sangal daw anapan ni Flora iti balay da Julius. Nagsinungbat da kan ni Claudia. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napuluhan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay na! Lapdan nakman. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day ti babae. Sige aramidam ti kayat mong aramidan. Ngambasol mo, nudyak maidanon ti idanon ko kan ni sir. Anya ka di ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Umay ko kumaitad kada kayo ti listaan ti nag-order iti gatas. Ngam, simabat ni Claudia akasla ti Greg, sir. Panawan na kami ditoy, Claudia. Apay alapdam nga umay ni Flora dito'y balay. Ado ti may tultulong ni Flora kanyak ijay rancho. Kablawan kay ti panagturpos mo, iha. Agyaman ako, Nay, ma'am. Di na ka di mabalin nga awagan iti mama. Saan ka ta, ma'am? Ha? Sige, mama. Agyaman ako, Nay, iti kinasingpot yung kanya. Mama. Kablaawak man matyayayatek. Ti superwoman iti biyag ko. Agyaman ako, Nay, kan ka, Andrew. Happy graduation, Manang. Nagasat unay ni Manong kan ka. Manang kunakun Tamanong kumat ti agbalin nga asawam. Agyaman ako, Nay, kada kayo.
Natunoy ko matlaangan ti arapaap ko. Nakaturpusak matlaangan. Ala, intayo nga ro dun iti restaurant. Tani, itay pa yung agmanmandar ti tiyan ko. Karga ka nun. At to'y pa'y tinayon ti listaan, tinag-order iti gatas, sir. Agyaman ak, Flora. Awan gayam. Saan ka di pa nga imawag kan ka ni Aimee? Saan pa'y mat, sir? Iti naodi nga imawag akot makumiko medyo pagadalan. Ay, jak amaw, no naggraduaran, sir. Kasta ka di. Ala, ikumusta nagtuken kwa na intun umawag manen? Matungpal, sir. Saan ka di nga umawawag ka na kayo, sir? Napukaw ko ngamen ti cellphone ko, idi. Gimatang iti sabali. Kat nasukatan ti sigod a number ko. Ay, kasta ka di, sir? Ala, inak nga rodan iti rancho. Tanapan naggatas iti baka ti duma akakadwak ijay, sir. Apay, anak kami suot ka simrag. Anya ka di tinapasamak di taruhar. May itay ni Flora, mami. Nagsinungbat kami. Idi may ni Daddy Julius. Pinastragnak. Anya? Anya ka no tigagaran ni Flora ditoy? Dahita ti dinamag ko itay ka ni Flora. Nga maditi sungbat na. Saan ka no nga umay makikabalay? Tada ka no balay da. Talaga apagpong tuten nakday dya a babae. Ha? Uray siyak, mami. No saan abim malaat itay ni Daddy Julius, amangan no nagpinungot kami. Dayjay ti ambisyosa. Kaya't nasamot ni Julius nga uray lakayan a maidiligkan ko na. Awan tilin na kayan ita, no kwarta ti pagsasaritaan, mami. Wan mo't kit di. Hanggang saan mo't unay ama ko na abak nang ni Julius. Ngam ado, ti atiwan na dito'y lugar tayo, mami. Mangrugimat gayaman ti panag-review iti review center, love. Wen, mayat na inakon ag-review. Tapno sigurado, love. Dahitamat ti kayat ko, tapno makasigurado ka. Sapay ko ma. Tama ka pasaak. Inton madanon ti bar exam me, love. Namnamag mat dayta, love. Amok kami na nasaririt ka. No pay kasta, aramidak amin akabaulak. Barang maigasat ko. Buyugan tay ti kararag. Adda kaasi ti apo karang tinapasnag nga kidaw iti kaasi na. Wen, Andrew. Awan sa bali akamangan no saan ani Apo Diyos. Dakkel ti kaasi na kadagiti mamatikan kwa na. Apay akas taday tarupam. Adda ka din nakaapam. Masurunak, mami. Binaunakit din ni Flora ang mga wit iti nakatimba gatas. Inyawid mo kuman tigatas Kasapulam tigatas, saan ka di? Ang mga numakita ni Daddy Julius, kat agungat, mami. Wen gayam. Manipod awan ni Aimee, dakkal tinagbaliwan na. Saan kas idi an nalukay kadata. Nagbalin mo't ten akir mo't. Kasuron ko mat dayjay nga, Aimee. Nagbali kita ng papanaw, nga kaslaad-adakit din ang nagmalas ta. Kastamot nga rod ti mariknak. Iso akasuron ko launay dayjay a babae. Awan lang nga rodan ditoy. Ngam isupay lang ti poon ti saan tayo apagkikin na awatan. Bilibak mat kadamanong kan Aimee. Takay kayat dati agyan ijay quarter ti security guard. Ngam ti agyan dito'y dakkel abalay. Saan gamin ang materialistic ni Aimee? Simple a tao, kan saan a naparamag. Sabagay, day tamot tinadlaw ko, mama. Ngam saan nga amo ni Aimee? Nga addadakkel abalay ni Manong iti asidag ti negosyo na.
Sigurado nga ijay dantong agyan, inton malpas ti kalaysada. Apaman ang makapasa ni Amy iti bar exam na. Ket addan tumanugang yung abogada, mama. Wan iho. At danto alain ni Manong mga opisina nanto iti asidag ti negosyo na. Naggasatan ni Manong. Tanasingpat ti asawaan na. Kabayatan asan pa yan ang rugi ti review. Kaya't mo kariti kumuyo kanyak, ijayan ti negosyo. Sige man nga ron. Sorwan nak, tapno makatulong akan ka. Alang ron, ngam narigat ti trabaho ijay. Dandani saan ka ngagtugaw? Anya tinarigrigat at trabaho. Tinigosyom? Wenno, ijerancho. Depende matkat di iti tao. No anya tinalaklakakin ko na. No mapadasak ti trabaho iti negosyom, ibagak to, no anya tinalaklaka at trabaho para kanyak. Ijay kalangan ayan ti cashier. Agkahira ka. Amangan no mapukaw ti collection, no siyak ti pagyanam iti cashier. Andakin ka, no takawam ti koleksyon. Sika ti manager, iti dayto a supermarket. Owner ken manager. Pinanawam daytoy. Kat imay ka iti lugar mi. Kat nagpamarang kang aplikante iti rancho. Saan at trabaho ti sinapol ko ijay? No di kat sika. Anya? Kasano ko maasyak ti sinapol mo? Kat di nakpay matamam mo. Sa pulam ka di, ti saan mo pa'y ngamam mo? Nagsapula kiti nasingpet. Nagaget. Kang ronan ti amin napintas. Ket sika dayta, love. Mabalin a plano ni Apo Diyos ti panagsinarak ta, love. Agasam? Nagpamarang ka amarigrikat? Tapno lang masarakam ti agbalin nga asawam? Mamatiak matitimbagam, love. No saan ko nga inaramit tayo jay? Saan ka kumaan na sarakan? Anya ka di ti impakan mo ka ni Julius. Ta isakit nakalaunay, sika a babae. Adda ka di impakan nyo kan kwa na ide? Iso apagarupon nyo, nga da impakan ka? Ha, anya ti inted mo kan kwa na, idinapan ka ije balay. Apay adiyo dinamag kan kwa na, ano interesado kayo ang mga mau, nana? Ti saludsod ko ti song batam. Madanagan kayo kaday. Ang mga no isukat na kada kayo, iso nga insecure kayo. Ha, anya nga insecure asasawam. Apay kumanga insecureak. Apay nga rod nga agdamag kala adagos no adda makitam. Ni Sir Julius ati pagdamagan yaw. Hay, di ta kayo manlangan ta dapay aramida. Oh, mabalin la ko matimang karamkam iti tao. Ay, inaramid kon iti dayta a babae. Saan ka di ani Flora dyan naggapo dito'y, mami? Awan sa bali no saan aday jay apo or ti kararuak. Nakitak asimrek, iti pagalaan ka dagiti timba, apang ikanda iti gatas ti baka. Aguray man, tapalab-ogak ti danga. Anya ti aramidam. Kargaak ting kayo iti ngato ti ruangan. No iduron na ti ruangan no rumwar, matinag ti kayo. Kat matamaan lakit di ti ulo na. Masurunak at talaga iti dayja a babae. Mapan kayo ijayan ni Daddy Julius, ta ipatungpal ko ti planok. Oh, sige, makaamukan, Claudia. Alaay ko to'y tugaw a pagbatayak amang ikabil iti kayo iti ngato ti ruangan. Inton rumwar ti danga. Di na ipagarup nga adda kayo iti ngato. Makabalas matlaangan kan kababae. Darasag, tapno awan makakita kanyak. Adto'y titugaw kan kayo.
agbatayak iti tugaw, ket ikabil ko ti kayo. Aday ta, pumanaw ako dito tapno awan makakita kanya. Anya nga tati naramin ni Claudia iti asidag ti ruangan. Nakita ka nagdardaras a pimanaw. Di namot inrikap analaing ti ruangan. Ay, amangan nagsuble. Magnaak man langan iti bakdor. Amangan nagsabat kami di tarwangan. Amangan nagsubang kami manang. Adu itatigatas anaala kadag iti baka. Kasapulan pa ititimba ditoy. Kurang titimba? Masapul nga rod nga inak mangala ititimba. Ingka man nga rod, at dangamin na panandag iti kakadwa. O sige, tamapanak. Kunwari, nasingpat ka nagagatak, tapno din nakisukhat ka ni Flora. Mapanak iti pagalaan ititimba. Barang ipiyar naman ng tilibreta ti bangko kanya. Adakon iti ruangan ti pagalaan iti timba. Di damot inrikap anaimbag. Iduron ko tapno makastra ka. Anay ko. Anya dyan naggapo iti nga to. Anay ko, natamaan ti ulok. Kasla maulawak pa yan. Mami! Ay, tinapasamak kada kayo! Apay nga indoron nyo ti ruangan, Mami. Da kayo kat nga ro, tinatamaan iti kayo. Saan ka di anag na di babae dito'y? Apay asyak, tinatamaan iti kayo. Mas dawak, tadamutan iti pagprosesuan. Nagnangata iti bangir. Maulawak, nagsakit. Anya itatiramidag, Mami. Agdardara ti ulo yo. Agpaarayat ka kadagiti kakanuan iti rancho. Tulong! Arayatan da kami! Tulong! Anya tinapasamak ditoy. Itala nga nagdisnudo ka at tumulong, ngam kastapay tinapasamak mo? Agdardara ti ulo na, Daddy Julius. Kasanwa napasamak da itoy? Imposible da itoy. At da ka din ng pang-or di ta ulom? Ipantayo ko maidyo ospital, Daddy. O sige, ipantayo. Inakisaga na tilugan. Wan, Daddy Julius, saan nga agsardang ti panagdara ti ulo na? Naipaskil nga tan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam? Madanaga na, Clav. Amangan no sana na inayon tinagan ko iti listahan dagiti nakapasa. Anya nga rod no awan nagan mo. Adda pa'y mat sumarunumanan nga exam yo? Agnerbyosak matan. Madanagan akmatan. No anya man ti resulta ti amin, naskan nga awatam. Di na kon. Adda pa'y mat sumarunong nga exam? Anus lang ti kasapulan. Sa bagay, masapul nga aklunak, no anyaman ti resulta ti amin. Apay nga agdardaras ka, papanam. Mapanak iti nakapaskilan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam, Mama. Si kamot yan ada magagaran, ngamdaay mi kan Andrew, iho. Diyay ngamin gayem ko nga staff nga dayjay pagadalan. Intyat na kanyak nga adda kanun ijay bulletin board ti resulta, Mama. Dinamag mo kumaakan kwa na, no nakapasamot laang ni Amy. Ay, nag-offline matan, Mama. Adda siguro importante nga ramiden na. Sa bagay, kasta nga agpaiso ti empleyado no da boss na. Masapul nga agtulnog iti ipaaramid da kwa na. Nakapasangatan ni Amy iti bar exam. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryeta yu ita alawas a napauluan.
Awan Karbangan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Awan, Karbangan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dinamag mo kumakankwana no nakapasamot laang ni Aimee, iho. Nag-offline matan, mami. Adda siguro importanteng aramidan na. Sa bagay, kasta talaga't empleyado. Masapol nga agtulnog iti boss na. Ina ko na, imbag ita, tabasit pa iti tao. Narigat no adunto ti tao. Iyawag mo adagos kanyak no anya ti resulta, iho. Ariglado, mama. Apay nga minanapan kayo ijay, mami. Saan ka di nga imbaga kamangi kabilak iti kayo iti nga to ti ruangan? Naawa ni ti panunot ko. Kunak no nalpasen anag na ni Flora ijay. Nagalis akas lakiwat day ja babay. Addan to aramidak kan kwa na? Ijay likod nga ta tinagnaan na. Taapay asaan nga iso tinatamaan. Ti kunak kat adda pay laang ijaunag. Saan mat? Ta idikwan? Da kayo mat tinapan ijay. Agkurang nga mintitimba. Iso amapanak ko mamangala. Apay ngamin, ada kayo tinapan. Nangibaon kayo kumay ti sabali. Agpabanglo ako mangarod ka ni Julius. Hanggang kas jamutan tinapasamak. Iso ada kayon tinapan na ngala, kasta ka di? Diyo amo nga dak di tarwar ti ruangan. Nangeg ko amin ti saritaan yo iti anak mo, Magda. Julius, adda ka dinangag mo. Nangeg ko nga rodami na saritaan yo. Gapo iti dakes a plano yo. Da kayo matlaang tinagsagrap. Ha, makapadismaya kayo. Nagdakes ti aramid yung agina. Nagbidot laeng mo ti anak ko, Julius. Kasanon no siyak tinagnay jay. Kaslada kayon nga agina tinangdangran kanyak. Ngamawan ti kasta panggapmikan ka. Apay, di mo inanawa ti anak mo iti plano ng aramiden. Jay kunakon, kasanon, no siyak, tinakapasamakan ti kasta. Aimee, umay ka dito, Attorney Aimee. Ha? Anya ti kunam? Love? Top 10 ka, love. Adda ni Jervy Ijayan ti bulletin board. Kawawag na. Pudno ka di, love? Nakapasaak? Saan ka lang nga nakapasa? Adda ka kano iti top 10. Agyaman ako na, Diyos ko. Natungpal ti arapaap ko. Mabalinta na pasyaran ni Dadim. Kayat mo apasyaran ta ni Daddy, love? Kailiw ko matiransyo. Napadasak ngamin tinagbali na katulong ijay. When tanagpakan ka iti garami kan ruot kadag iti baka. Idinto tamay sa kagayam abilyonaryo. No saan ka nagbali na katulong iti rancho, saan ka kumamot na nasarakan? Ay, kita nyo tilinaw ti pagiwarnak, sir. Oh, ay. Anya ka di dayta. Tauray ka lang nagtartaray at manon dito'y ayan ko. Ay, top 10 tigayim ko iti bar exam, sir. Nga ay may top 10. Ha? May son, ananay nga abogado tigayim ko. Anya? Ti anak ko? Nagturpos nga uray pimanaw iti puder ko. Maragsa ka nak amang ipadamag kada kayo iti balegi tigayim ko, sir. Ha? Flora,
Malagip na pa'y nga tati anak ko. Saan ka da pinakumustahan na kayo, sir? Kaawatan, ngawan tigura na kada kayo. Sapay ko ma. Mailiw ako ni ti anak ko. Kasano ang makapagkidawak iti pamakawan ken ko na? Saan yun akagura tigayim ko, sir? Naamiris kon dagiti kamalik. Nakapagpanunutag, idi pinanawan nak ti anak ko. Mabalin mo kano ti agawid. Kuna ti doktor, mami. Saan samot ang nagsubsubli ni Julius diti ospital? Idinapanak iti pagbayadan. Binayadan kanumat ni Daddy Julius ti bill dito yung ospital. Kasta ka di. Mabainak paikit din gapo iti napasamak. Ni Flora ko matamaan. Hanggang syakmatan. Uray kumamat, no saan anangag ni Daddy Julius ti saritaan ta. Nagmalas nga rod. Di talakat nga minagan-anad. Papuskulon talatan ti rupata. Awan mo't papananta sa bali. No di ijay balay ni Julius. Diyak lakit di kayat ti agsubli nga agab-abang iti pagyanan tayo akas idi, mami. Uray siyak Nangruna kat agpadpadamot nga awan trabaho ta. Ada pagiwarnak dito'y lamiseta iti salas. Kita man. Ada na linyaan iti ballpen. Basa man. Dagiti nakapasa iti bar exam. Malvar Aimee de Vera? Anya tinakitam di ta pagiwarnak. Tauray kala nagnanga. Basaam tinalinyaan iti ballpen anagan, mami. Yawat mo. Takitaak man. Ato Saan nga ta? Aka nagnagan na lang dayta. Ang uray ti middle name na Adivera. Kat isumat. Mabalin aka nagnagan na laang, mami. Imposiblimat ani Aimee dayta. Hello, Flora? Nakahawag ka man. Congratulations, gayam! Top 10 kagayam iti bar exam Amumon, Flora? Agyaman ako na, gayam. Uwa. Oy, ang mga nudin akon am mo, tamay sakan nga abogada. Sobra ka, mat. Sikapay lang tigayam ko. Iti kaano man, sikalat na tigayam ko Flora. Loka? Kat, kumusta mat ni Daddy dita? Impakita kun kwa na tinagan mo iti pagyawarnak. Kaya't na ti dumawat kang ka iti pamakawan. Ngam di na kanumat amo ti ayan mo. Takkal ti nagbalbaliwan na, gayam. Madlaw ko akailiw na kan. Pudno ka di, gayam? Umay kaminto dita. Ngam saan mo pa'y nga ibagbagakan ni Daddy? Oh, Flora. Saan mo mo't nga ugali ti agday ang kabayatan ti panagtrabahom? Itamampay. Sir, adaman damagak. Nukas pangarigan umay pumasyar ni Aimee. Saan yung kadi akagura? Nakaamiris akon. Kayat ko pa'y nga agsubli ti anak ko. Ngam dagiti agi na amagda kan Claudia. Sir, agpaiso ka diti imbagayaw? Agbababawi ka dagiti nararamid ko iti anak ko. Hamum ka di. Asika ko matinatamaan iti kayo nga karga ni Claudia iti nga ato ti ruhangan. Ha? Anya ti kayat yo asawan, sir? Dumngag ka. Tay salaysay ko tinapasamak. Nay, imay kayo matitirancho nga gina.
Ay, kumusta ka, Nana? Aglisi kay ti dalan mi. Apay nga agyan kay ti dalan? Amulata ni Apo Diyos kay salakan ti awan basol na. Kat ti nakabasol. Iso, ti pagbawingan ti dakas apanggap ti managdakdakas. Awan ti amok kadagiti sasawam. Ay, saan kan nga gindi di amo, tamo kon ti amin. Agbalbaliw kayo nga minon. Natangig kayo pa'y lang. Kat awan mo ti maipanakkalyo. Apay ka di akasta ka. Kayat mo tapagtalawan ka dito yung rancho? Kabaalam ka di nga aramidan, ti kabaulak nga aramidan. Ay, awan apulos karbangam dito yung rancho. Kukwa ni Aimee daytoy. Love, mabanta ka din ije rancho? Wen, iror ti driver ti kotse. Imbaga kon ken kuana itay. Umay ka di mat da mama? Wen kano, ngam ko na ni Jervy, ajay kano kotse na ti pagluganan da ka ni mama. Saan da makilugan ka na ta? Nalawa mat jay lugan mo. Saan nga mina makaururay ni Jervy? No kayat na ti umunan to nga agawid, wano maudi, maaramid na ti kayat na, talugan na kat nga ron. Sabagay. No agbati tapay ijay, amangan no din napay kayat ti umyan ijay. Mapandala nga agpasyar, ken makisarita ijeran tiyoyo. Apay nga imay ka dito'y balay mi. Saan adito'y ti ayan ti trabaho? Sana nga umay agtrabaho, nana. Urayag laeng ti tunay abos ditoy. Apay ko mga urayam ni Julius. Ay, saan ani Sir Julius ti urayag ako nakatunay, nana? Ada urayag ditoy. Agurayak lang iti sumagmamano a minutos. Agtugawak pa ito'y sirok ti kayo dito'y arubayan. Sika ti makaam mo, no asino manday takunam nga urayam. Numabalain, saan kayo pa'y apumanaw dito'y, nana? Asino ka kumaamang mandar kanyak? Katulong kalaang! Sir Julius! Umay kayo ditoy! Amangan no ni Aimee ti sumungad! Anya ti kunam. Ulitan man, Flora. Umay kayo dito'y kunak! Agturong tilugan na sumungad dito'y arubayan niyo! Amangan no da Aimee kan Andro ti sumungad! Anya? Ne, duwa mo takot siya ti agturong dito eh. Oh, aday tadan! Daddy! Ay, mi anak! Ay, mi! Pakawanan na ko, ma. Arakupan ka man, anak. Daddy, kailiw kayo unay. Agyaman ak unay, anak. Tapi nasarnak matlangan. Wan, Daddy. Kadwak ti kabsat, kan ina ni Andrew. Anya? Kabsat kan inana ko nam. Nakakutsa damat. Kunak man marigrigat ni Andrew. Daddy, nagpamarang lang ang marigrigat. Agam, saan aday ti pagsaritaan tayo? Ay, umay kayo nga rudan. Sumrek tayo di tabalay. Magda, Claudia, mangisaga na kayo itipagsasangwan mi dito'y salas. Ay, syakon, sir. Ang mga noan niya pa'y ti isagana dagitang agina. Hay, awan pa nagtalag ko kadagitang agina. Uno saan? Bantayak ida amang isagana. Ala, si kanti makaam mo. Pakaidayawak ta nakaumay kayo dito'y pagtangan mi kabsat. Ibaga kon ti gagarami. Tada ka no aramidan ti anak ko ani Jervy ije syudad inton madamdama. Dawatan mi kuma ti pamalubos mo nga ikalay sa ti anak ko ani Andrew ni Aimee nga anak mo. Nuan niya ti pakaragsakan ti anak ko. Sana siya ti agbalin na tubang kabsat. At dadamatan iti husto nga edad. Ngemsakbay ti amin. Itid ko pa'y kumaki ni Aimee, tinabayagan nga imbati day di inana. Aimee anak, adtoy,
tinabayagan nga induldulin ko. Papaitadkan ka, day di inam. Basit, abaol? Anya tilinaon dayta, Daddy. Adto'y titulbak na. Lukatam, takitaem tilinaon na. Apay nga imbaw na ta ni Daddy Julius amang isagana iti merienda dagita. Aganos tapay ita, anak ko. Agdungpal talatan. Inton ipantatimakan ni Jasalas, mangagta ti saritaan da. Wen anak, iso nga gawaan ta ti mangisagana kadagitoy. Tapno makapantan ijay salas. Masurunak matitiday ta, Flora. Bambantayan na takit din dito'y kusina. Wen nga rod. Mabalinan. Ipantan ti pagpalamiis iti ayanda. Nalukatakon, Daddy. Papeles mat dagitoy. Basaak man? Last will and testament daytoy, Daddy. Nailanad ako kwakti rancho kan balay. Huwain, anak. Day tatibilin ni mamim, iti agsakitan. Impaaramid na dagitan, sakbay apimusay. Ita, tadaan ka niti husto nga edad. Itadkon kan ka. Gayam, kayat nga rod asawon dayta. Nga awan karbangan ti ore asino nga agare. Wano mangibaga ako kwa na ti rancho kan balay mo. Agyan kami matan ka ni Andrew ija syudad. Ta ijay ti ayan ti negosyo na. Gayam, sikan ti dutukak amang tarawidwid iti amin. Sika ti kangatuan amang kita kadag iti tao. Kan tuy balay. Nangat nga to pa'y laang mat ani Sir Julius, gayam. No kayat ni Daddy, alaak matan ija syudad. Saanan nga agtrabaho? Tapno makainanamat. Tapno diyo mat ko na anaranggasak. Agpili kayo, no anya ti kayat yung trabaho dito rancho. Para dalos, tumulong agitad iti kanan, dagiti baka, anabiit pa'y anaganak. Dagiti lalaki ti agsawar amang kita kadagiti bulo sa baka. Agsweldo kami kadimat? Ay, wan alangan nga agtrabaho kayo iti libre. Anya nga iti igatang yu iti kanan nyo, no saan kayo nga agsweldo. Flora, mangbaliak man nga rod iti sweldo? Ay, saan pa'y amabalin ti agbali tawan pa'y kinsinas. At dapay mo't kanan nyo anabati ijabalay ni gayim ay may. Di kay pa'y nang rugi ang nagtrabaho, agbali kayo. Ninamnama tama tagikwata ti rancho. Iso nga inremedyo ta napapanaw ni Aimee. Kuko namat gayam ti rancho. Awa na pulos ti karbangan ta, mami. Daytoy samot tay kunkunada, akarma. Nagbalinta ka tamatang-tangdanan lang dito'y rancho. Imbaglakit din Tadi data pinapanaw ditoy. Awan pagkamangan ta. Nagkasat matgayam ti biyag ni Aimee. Bak nang gayam ti agbalin nga asawa na. Abugada pa yan. Ay na, agkupit ti barukong ko iti apal. Claudia, no impasnak mo kumamot tinagadal. Saan kumakastoy tinagbanagan ta? Dagiti inrurumanta. Isuda mo't tinagbalin nga among ta dito rancho. Daay me, kan Flora. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu itaalawas anapuluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. El Uro con Sangre! Pinapalabas, inay-ay ni Lolita Tibagina, gapo iti trato ni Don Esteban Kenkwana. Sana na ng rabi, kat nagtarusen iti kwartuda. Di nameten na uray ni Esteban asimret iti kwarto, gapo takayaten ti Don ti makisina iti pagturugan. Iti may sangal daw, sumagmamano aman nalon tinapan iti Villa, tapno agdawat iti tulong ni Don Esteban, ngem napaay lang dagitoy. Nakapungtot ni Don Esteban, idi saan da pumanaw, ket sinaplit na dagiti dagduma man nalon. Gaputasan mo na nagsubli dagiti sigod ababaw nain. Inawat ni Don Esteban ni Edita, ket daytoyen ti mga asikaso kadagiti kasapulan ni Lolita. Itagagayem, benggan nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Uro con Sangre! Amigo Esteban, saan na nasaya at napaspasa kita ni Sika ni Lolita? Tamangan, numaragreg, Jessica na. Tamangan no agbabawi lang ni Sika. Numaamuam na si Kamet Lagayam ti Padre, Jessica ni Lolita. Talagang amin na saan na mapunas iti panunot ni siyak ti dakas na atap. Ngam si, aramidan ni siyak timbaga ni Sika. Urayan ni siyak nagpasngay ni Lolita, amigo. Kasta, amigo. Liklikan laingan ni siyak tagpungto. Husto ni Sika, amigo. Senyorita Lolita, adto yung titinimplak agatas. Nasaya at daytoy apara kada kayo iti sikog mo. Idi sumlatan di talamiseta. Amangan no di mo manin inuman, senyorita. Oh, awata mo to'y baso. Inumamon talapudot pa'y. Ala, apay akitaan naklaan, senyorita. Awata mo to'y baso. Anyat imbagak. Idi sumlatan di talamiseta. Kinunak. Ha? Sus apo, nagtadam ti ko silap nan. Nangagmo ti kinunak. Uwan. Uwan, senyorita. Ibatiklat tangarod dita. Inumamton. Nakabut-butang agko silap. Sus apo, kunaklano tumpaan na itayan. Anya, pinanawam? Katno kasla kumabil matidjar na itayan. Saan ang nauyong ni Lolita? Amok pa yan? Patsin na kidita. Nasingpat ni Lolita. Nagtawd iti pamilya na pintas ti pakasarsaritaan na. Ano jak amok? Anya ti kinunam? Amok, day di pa pang ni Lolita manang Pedrita. Napaklan ababaero. Sugador kan manginom. Anya? Ay susapo. Agparbon ka iti kasta nga ibagbagam. Idita. Agpay sumat Amok, di may papan iti day di papang ni Lolita. Gaputa ijay idi nagtrabaho at taberna ti ayuyang na. Anya? Amok amin ti may papan iti day di Mr. Domingo nga ama ni Lolita, manang Pedrita. Baknang iti day jay, ngam naibos ti kinabaknang na, taado ngamin ti bisyo na. Idita. Nalawa iti ti San Nicuada iti asidag ti mismo a poblasyon ti San Gabriel, ngam naibos, nga inlaklako na. Huston, di ka nagistorya. No anya man dagiti ammom, di mon saritaon pay.
Mananaumat nga rod ani idita. Isungarod nga inanawak. Bayama, tanumamwa ni Senyorita Lolita dayta. Kat isunton ti mangibagakin ni Senyor Esteban, apapanawin na. Jaklamon. Tay, Kat no naasidag ni Edita ka ni Senyor. Agkapapilanda. sa bagay, No siya klamay sa. Umdasan ti pananganawak ka ni Edita. No aramidin ng tupay. Makamuditan. uwan matkit di ah. Basta ramidag ti imbaga ni Senyor at trabaho ni Tivilla. Awanan ti problema. Kastamot kumakan ka, Benito. Apaya kastoy. Kasla nagdagsen launay ti tiyan ko. Idinto taag 5 abulan payla to'y sikog ko. Rumbang ko marumarak tagpaangin ak ijahardin. Ngam, kasla mabannog ako na yan. Iswa dito yaklatan asoteya. Imanaw man ni Esteban adiman lanak tagari kanyak. Manipod na aman na ama si Kugak. Di na ko ni kaskaso. Baliktad. Imbes nga iparikna na ti panangipatag na kanyak. Tamaikakton iti anak. Hanggang saan? Dakas kit di ti atap na. Nagsam apanunutan. Saan ka nga iso ti ama to'y sikog ko? Saksik ti langit. Awan ti sabali a lalaki anang ipaayak iti amin ko. Nadiisulaang nga asawa. Awanan ti sabali. Diyos ko. Sikala ko man ti magtarabay kanyak. Kaniti anak ko. Sabay ko ma. Kasaluadan na kami akanayon. Di na kami kumabaybayan. Diyos ko. Amok. Agsasaibak manan ni Senyorita Lolita di tabalkon. Nakadumog manan. Kat pasaray punasan na dagiti matana. Awan sa ti aldaw adyak makita kas tatilangana. Ang mga nudakas ti mapasamak kenkwana no kasta na laang. Makapadakas iti masikog ti kasta. Oh, Pedrita. Dakamat gaya man. Tangad-tangad manin ni Lolita di tabalkon. Apayaya. Masyanak kenkwana. Kanayon lang agsangit. Agsangsangit ka di manay? Wenbet, di mo madlaw? Ay kat, anya ngay nga rod no agsangit. Bayam lata, tairwar na ti dagansan iti barukong na. Madmadi no impenen na ti sakay, tinakam na. Saan nakadwa ni Sika ni Benito, amigo? No, amigo. Ado ti obra ni Benito Ejevilla. Sa bagay, narigat may dagbayso, no kadwam na umay, aglag-lagsak dito taberna. Marugi ni Sika iti pasweldo. Saan laraday ta, amigo? Anya ba, amigo? Narigat no masobrahan ni siya ti mangipaay ti nasaya ti ni Benito. Sa bagay, gusto ni Sika, amigo. Ito tay tao na napalangkuhan. Aglablabas no maikan iti puntaway. Gusto ni Sika. Isu na narigat na sobrang napakitaan iti kinaimbag. Tadumtang to ti tiyempo na malabsan ni Isu ti agkalikagong. Si, amigo, day dati liglikan ni siya. Oh, uminom ta. Ibusen ni data ti sanga botelya na vino. Si, amigo.
Agragsak tayo ta. Tumangan ti Rabi itay simangpot ni Senyor Esteban. Inyapon ko ni Istalyon. Apay adipay la simrek di tabilya ni Senyor. Nagtugaw iti landok apalangka di tahardin. Ket kasla naunag ti pampanunutan na. Saan mat anabartek ti kunat? Benito! Nadlaw na gayam. Senyor! Umasitag ni Nesika. Senyor. Agtugaw ni Sika. Uwan, senyor. Kasano? Ti kinapodno ni Sika nagsireserbe dito Villa Gabriel. Ne. Apay akasta ti damagam, senyor. Sumbatan ni Sika ti damdamagan ni siya. Senyor. Pakay dayawak launa iti panagtalikyo kanya. Imbilang ko ti asyenda akatukad ti biyag ko. Uray pakatayak no agpay ti asyenda Gabriel. Nakasaganak, senyor. Saan ang nakapapate ko ng mga ta, senyor? Ang day tatiyag paisaw. Kasano mat ti kinapodno ni Sika iti esposami. Senyor? Kaya't namaamuan ni siya ti podpodno Benito. Kasano ti kinapodno ni Sika kini Lolita. Senyor, Sika ti ama ti Villa Gabriel, tas sikakit nga rod ti lalaki. Natural, ad-adda Sika ti isakit ko. Patsendak, senyor, taday tatag paiso. Bueno, agsarita tanto manan, Benito. Inka maturugan. Uray si kamat, senyor. Tengan ti rabi. Inka maturugan. Panawan ni si kanay siyak dito hartin. Uwan, senyor. Panawan kayo nga rodin dito, no di kay pa'y sumrek iti Villa. Nagrigat lakat at sumukan kanyak ni turugan aya. Makaringsa ni Pedrita. Apay, di ka matagid da. Jak malat ituturugak. Si kakit dia tao. Anyat problema maya. Ningamin Senyor Esteban. Dapay la jardin. Anya? Nagadaw ti dinamdamag na kanyak itay. Talaga nagdwa-dwa kini Lolita. Di mo basta mapunas ti dakes nga atap na. Huwag nga rod. Kaasi ni Lolita no maakusaran adimat pudno ti mayakusar ken kuana. No matulungan talakuma. Anya nga rod ti maaramidan ta dita. Dayta nga rod ti pampanunutag. Tanay, panunutam ka diyan na yung bagbakay. No agtultuloy ti dakas nga atap ni Senyor kini Lolita, ket agsinada, maapektaran lakit di ti trabaho ta. No agsinada, ket pumanaw ni Lolita dito Villa, mabalin nga ilakon to ni Senyor Esteban daytoy. Pagbingayan dan to siguro mat no anya ti rumbang abingayan da. Di kasanutan ton. Nagadayon tinadanon ti panunot mo, Benito. Masapula panunutan ta ti masakbayan, bakit? Sa bagay So akitain ta, no anya ti maramidan ta, tapno din tumapasamak ti kas itimbaga. Ala, panunot man na imbag, tano siyak, awan la ti amok nga ibaga. Si kamot. Parbangon pa'y lang, maturog tapay. At tuyon ti pamigatam, senyorita.
Agyaman nak. Mangisagana kamatan iti agpaikan ka. Madamdama akton. Agigiddan kaminton kadama ng Pedrita. Edita, siyak ti kagiddan mo. Saan ang maiparbang, senyorita? Alakit din. Oh, ang nalita. Senyor? ¿Por qué, Edita? Senyor, kayat ni senyorita Lolita nga agsango kami nga agarmusar. Ngam tinuna, kada kaminto kadama ng Pedrita ti agsasango. Hosto, Edita. Senyor, isaganaan kayo matan iti No. Ha? Saan pa'y nagarmosar ni siya? Asikasuan ni sika ni Lolita. Si senyor. Senyorita, ibagam lang ang niya pa iti kasapulan. Awan. Sige. Panawan na kundi ti komedor. Panawan nak dito yan. Diyak kaya't abuyahan na. Sige nga, Rod, senyorita. Apayakas na iti kasasaan ko dito eh. Apayatratwen nak iti kasto iti asawag. Anak ko. Aggarawan iti unag ti tiyan ko. Apayakas to eh. Kasla mapugsat ti angas ko. Talaga ka di akas to'y taksikog. Edita! Edita! Umay ka man! Anya ti kayat asawan ti mapaspasamak kini Lolita. Saan nga tan nga agsubli ti sigod apan ang dungon ni Don Esteban iti asawa na. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Pinapalabas, impan ni Don Esteban ni Lolita iti dispensary ket imbilin na kini Pedrita abantayan na daytoy. Napanda Don Esteban ken Benito iti rancho tapno amwenda no anyameten ti kasasaad dagiti tarakenda a baka. Iti panagsawsawar da, nakita manen da Don Esteban ti grupo dagiti nagtagi armas ken nagkabalyo a bandido. Imbiling nga rod ni Don Esteban kini Ama Josep asiputan da dagiti bandido. Biniling met ni Ama Josep ti agnagan iti Luciano amapan amismo iti nagkutaan dagiti bandido. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Papanawan ni Shaq dagijay na bandido. Ha! Paanop ni Shaq kadagiti pan nakabagiti rintag. Senyor, Benito. Senyor. Agsoblitan ni Jevilla. Tayon malam, mapantay di munisipyo. Wan, senyor. Ang amangan wat adala nga mangriribok da no ipabusoyo kadagiti pan nakabagiti lintag daytoy a problema, senyor. Anya, ti kayat nasawan ni Sika, Benito? Anya nga tano sakti mangidaulo kadagiti mapanagsiim iti kuta. Anya? Kadwak lang dagiti kabalyero anapanijay. Makigayem kami kampay ide. Inton kuan, libatan mi ida.
No agsasaw ni Sika, kaslado mateamo ni Sika na taktika, Benito. Ay, talaga day ti pagalistuak, senyor. Kabalak ayalis ti alipuspos dagijay. Nalastog ni Sika, Benito. Italagyo kanya kon daytoy, senyor. No, jak kabalan, di isunto ti panangikamang tayo kadagiti pan nakabagi ti linteg. Bueno, kitain man nga rod ti laing ni Sika, ngam no awan maramidan ni Sika. Awan sabali na mapabasol no madangrang ka. Agyaman nagtaagda ka man ang Pedrita. Naawan ka. Diyak lamon no kasanuak kita. Iso nga rod ti kaadak diti Villa, senyorita. Susweldoan nak ni senyor. Tapno adamang kadkadwa kan mangaywan kan ka. Kan kadagi di anak mo, no adada kumapay ditoy. Manang. Ay, dadakkel itan dagi jay singin. Kasla makitkitak ti kinakaranting dan nga agkaradap. Amangan no, makatugaw da pa'y katitan. Di ba't agpito abulan daan manipod na yan akda? Wen. Kat husto di kinunam. No saan daan nagsaksakit, makatugaw dan. Naglaing dapay katngatan nga agkatawa. Makarayaw dan. Nakayayat dakat nga taa? Ngam ayanda nga taitan, senyorita. Dayta ka na yun ti salsaludsudang iti bagik manang Pedrita. Awan mo ti maibaga kanyak ni mama. Inalilaw da ni mamang mo. Diyak laim pagarup amaaramid ni Edita ti kasjay. Kunday di ahulya. Ngam, ni nga tahulya tinangalak kan ni Rafael. Saan ang masumbatan ni mamang dayta iti tinamang ko? Naimbag ka ni Gringo. Tamis mo ani Edita tinagsurat anang ibaga. Nga adakan ko na ni Gringo. Uwan niya. Di nangalak ni Rafael ti awan pulos ti pakaambong na. Agbababawi ni mamang anang yakot kadakwada. Ngam no kasano ti panagbabawi ni mama. Mamimpulo man ti panagbabawi kita. No apay-apay na itaalaw ko dagiti anak ko. At dadapay la ko madito'y poder ko ita. Basol ko ti amin, manang Pedrita. Ala, saan mo napanunutan da ita? Ikagumaam nga iwaksi ti maipapan kadagita no kabalam. Diyak sa kabaalan. Masitir ti konsensyak. Awan sirbik na ina. Di mo sawan ti kasta. Ala, huston, di ka nagsaupay. Ad-adala ang amasair ti Rignam. Nulagi pa man aminan anak kurangam. Huston, senyorita. Kumusta ni Sika, Miss Posa? Mi esposo. Apay nakastaman en techuram, mi amor. Dagiti anak ko. Awan pabasulan ni Sika. Di kayat ni siya. Kat dumakil da iti sidumtang. Ngam, anyat inaramit mo. Ha! Awan mapabasol iti kasta, apa nagkonkonsumisyon mo. No di si kamat lang, da kayo nagina. Isardeng munday ta! Da kaya't namapiktaran ti anak tayo ti kasta langam. Diyak maliklikan. Ulitak, Lolita. Awan sa bali na kimbasol, iti kawan dagi jay nakaraho na singin dito'y Villa. No disikam. Da kayo, iti idam.
Pedrita, Apay akas ta ti suot mo, kas kala makigubat. amangan no kastangag paiso. Anya, At damat padas kuket, anagigam iti pudpud no apaltog. Saan lang nga iskupita ka, ti kabalak apaputukan. os, di ka man agpalastog binito. Ne, saan nagpalpalastog? Pudpud no apakigubatan, ti papanan me kinilakay Osep. Anya, Ing kami man rautan ti kuta dagijay abandido. ay agar-aramid ka binito. Awan ka di ti panagtalag mo kanyak, mi amor? Ay di mo ipakat ti kinalastog mo. Aamang ano di kan makawid pa'y. Bandido kunam. Wen, pudpud no abandido. Nagkuta da ngamin iti ayan ti waig a masakupan ti ranchaw. Papanawan ni Senyor Esteban ida. Ket da kami timang papanaw kadakwada. Ti kunayo mapapanaw yo ida. Siyak ti makamo. No saan a kinabalan da Luciano a pinapanaw ida. Siyak timang papanaw. Ay binito. Di ka unay, tapakaisarsarakan ti kasta akin na pangasmaw. Di ka man Pedrita. Sige, mapanakaw. Ay, binitaw! Oh, apay. Ini, agan-anad ka ah. Di ka kadiagdanag, mi amor. Sumang petak to inton malam. Amangan no addan to pa'y isang pet ko amaano pan mingalingo. Ay, aganad kayo. Una yan ni Benito. Kumaro manen ti kinapangas na. Saanan na pumanaw ni Siak? Bantayan kami, esposa. Diya kaya't na madisgrasya tanak ka. Iso kayat ka na bantayan. Anyaman ti marik na nisi ka, ipan ka na dago si dispensary. Makamo ka. Kasla makit-kita konti anak ta, mi amor. No lalaki, o malalaki di kanya. No babae met, siguro, o malamet iti day di mama. Daydi, Si, nakapimpintas day di mama, Lolita. Natundiris ti agum na. Napo daw, ken, si Manta Maria ti uha ti rupa na. Nakapimpintas. Day di mama, ti kayat ni siya, no malaan ti lang ti anak ta, no babay day ta. sabay ko mga rod ta mapatkan ti tarigagay mo. Sabay la ko ma, ta umalakan kat ipas ngay ko. Lalaki man, wano babae. Oye, nakasagana ka, Benito. Sika ti rumba nga damagag no nakasagana kan. Ama Osep. Nagagaya makaritan na ka, Benito. Dua talang nga mapana. Siya ka ti mangibaga no rumbo nga dua talang. Uno mangayat ta iti kadua ta. Tapno makasigurado tayo. Di mangayab ta iti kadwata. Pilihan. Siya ka ti mang tutok no asino ti sumurot ka data, Benito. Ay, aglisi ka man dita, tanakutong ka. Oh, si Kanti may sa Luciano. Sige, Mang Benito. Asino pa'y? May lima ti aya ba makadua ta, mabalinan. Uray nga ta, sangapulo tayo ama panapaw. Kan, oray, anayon tayo abayin te. Agkurang tayo, kan sigurado mahabag tayo, no gubat ti kayat yo. Di ka man, Luciano. Ibagbagak lang tipod no. Siyempre, nabilag termas da. Idinto tada tayo, kat pasadya lang, iskupita ta gito. Nagadulakit nga amumon ay Luciano. Oh, asino pa iti meta sumurot? Awan ti mayat. Mabutang kayo. Awan na. Saan nyo abagay ti agbantay dito yung rancho? Nutakrot kayo, Mike.
pilitan ni data, biyag da tinakapusta no sumurot da, binito. Sana balikin ka nata. Sige, nagpakamatay ka. Awan di putot mo abasit. Nagakal da amin nun. Di atadaman kan ka na mausep. Iti day ta kinalakay mon, saanan ang nakaililala ti pan nakapukaw mo. Kalastikas na nga ipagpagamon, pinito. Di ka man lamangawin, mausep. O niya, hintayon. Sumurot ka, Luciano. Ken uray si ka, Anton. Dito. Da kayo mat dita. Berto, ken Cardo. Sumurot kayo, mat. Agsakay kayon kadagiti kabalyoyo. Tama pantayon. Tayo aglaba kakadwa. Adun tinamurungan dagiti anak tayo. Wala, halaan tayo amin na nagsukatan dagiti lalaki sa halabaan tayong ditawai. Sige, amin anak kasabit alugot. Ilaba tayo amin. Ado ti sabon apaglaba ag hinatang dagiti napan ijay ili iti kalman. Talaga da kami ti para laba. Sabagay, tumpong lang. Pagdatatulan ti tarakan nila aso di tatana. Talagit ti sa balak tao dita. Sino kayo nga natatulan ti aso? Balagan kayo! Agpakita kayo! Nawanag tayo rin. Awan mo tagpakita ta. Ha! Di kayo mangrabak na sino kayo man! Paltugak na sino man dito nga agpalpaliw dita balasiw tuway. Hoy! Na sino ka man? Agpakita ka! Ha! Pagtudwag ti bala dita naglingaram na di ka pa'y nagpakita. Kailangan kay kita mo. Isa! Dio! Saan? Hindi na kami paltugan. Kung nagtuwad nga sa buhali at tao dito. Sino ka? Siyak. Umayak dita ayan yo. Sino daytoy ako naman kapasig na launay katao? Dispensare ma. Amok adi na kon mailasin. Anya? Aguray ka. Sino ka? Itala makita ko. Nagbidot ka. Ket no nagka-eskwelahan ta iti high school. Ayan? Saan ka na malagip? Si Kamet. Naglaka ka amang lipat. Saan ka nang lipat? Talaga lang awan malagip ko. Isungarod ako nakanakalipat ka. Ket no saktay kalakaya nakaadalam iti high school. Anya ti raramidan nyo dito eh? Awan bibiyang mo. Ay, hindi ka kadi agungunget. Tapno mo. Nanya di gagarayo. Ibagayo adagos. Umay ka man na mo, Sep. Sige, ibagamon. Mukon ti gagarayo. Basan. Kadwa! Iso dagito yan dimbilin ni Commander at tao. Sudah talaga. Kakapsat. Anak ko ita. Imay kami, ada na pintas adamag nga idanon mi kada kayo. Utluti ko na na. Daytoyen ti sungbat, ti kinarigat ti kasasadyo. Ti akin kukwa iti daytoy nga senda, ti makaitad iti pagsayaatan kada tayo amin. Ikan mang balikog. Ay, saan kami amang balbalikog, adik? Kakadwa! Giliwan niyo ito! Saan pinito? Gikagi ka sa! Ay! Sana kinatakrot, ipakita ta! Kilgain tayo na! Binito! Hey! Daytoyen ti inumam at ubbog ti prutas, senyorita. Agyaman ak manang. Idisong di talamiseta. Agyaman ak ha.
Awan ang yaman na. Oh. Apaya kasla na bambanog ka. Agi na nakamot ngamin. Awan mo't tikam kamakamam nga oras Ay, awan mo't. Kasla mapampandagan ti barukon ko. At dan sakit kon. Anya? Sige, inak man uminom iti danom. Agluto kanton manang ha? Wan. Maditi marikriknak. Apay nga ta? Ha? Kumusta nga ta tinapananda Benito? Apay nga iso ti kelat ang nalagip ko. Dakas sakit di apartaan da ito'y agrobuatak. Mapanak ija away itamat laeng. Ipambarko kan ni senyorita ang mapan ko alaon dagiti prutas. Senyorita! Oh, apay, kasla agdardaras ka. Mapanak ija away. Inak alaon dagiti pinaburas yu a prutas. Ha? Sa anak pa yan nagpaburas, manang? Ha? Di kwa, agpaburas tayon. Alawen, ibagam to nga rudan ijay. Uwan, senyorita. Mapanakon. Ay, madadanakan. Dakas lakit di apartaan da ito'y ita. Anya tinapasamak kada amaw sep kan Benito iti kuta dagiti bandido. Gagayem, di uliwayan na dinggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, June Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Uro con Sangre!